te o rangatonutanga o te ngahere e te whainga nui, o tira ko te mahi he patu i ngā warapi e tūkinohia ana i ngā tipu taketake. They destroy all our trees, eat our bird eggs, destroying our native bird life and our native tree life. So we're just trying to regrow our native stuff back. I te rātou ko Chase te rupe kūre i tētahi o ngā pia o te hōtaka patu ki rearea o Te Arawa, i naenei ko ia tētahi o ngā kaimahi o te Kāhui patu warapi o Te Arawa, e pōkai kaha ana ki te tiaki i ngā ngahere pēnei. I think we caught a wallaby. When we first put our traps in, we found a lot of wallabies dropping, a lot of wallaby markings, so we kind of knew this was a run. So the moment they do run here, they jump, they fall in here, and then they can't get out. I was told before I started the course that my koromatu used to do dock work. And then when I found out he was doing dock work and my friend told me about this course, thought it was kind of a sign and decided to join the course. And now I've fallen in love with what I do. Love it. Te mahi kino a ngā warapi ka kai e ngā tuputu i te papa, i te whenua. Kare puta mai, kare whakahaungia te ngāhere. Haungi hui tai ki e. Ko te manako nui o Cyrus Hingston hea mana o te Kāhui patu warapi o Te Arawa, kia patu arawatia ngā warapi mai ngā ngahere o Te Arawa, kia ringaringa ai te tipu o ngā rākau me ngā puawai taketake. E pēnei te kōrero ngā mātanga pūtaia. Ko te mahi a ngā warapi, e rua ngā warapi, e ōriti ki te mahi a ngā hipi. Te hipi kotahi, ka kainga ngā kai. Kei kō atu i te kotahi miriona ngā warapi i roto i te wao nui o Okataina, ara ia ko te tino kai a te warapi, ko te rau o te koromiko. I te rārai tai, i haria mai ngā warapi e ngā kai pāmu. Ki o kāreka, ka whakarere atu, ngā warapi, mai o kāreka, hunuku mai ki o ka taina, tēnei wā, ko tēnei wāhi, te kainga o ngā warapi. Yeah, we want to try and protect our ngahere, bring back the bird life and all of that stuff, bring back the growth from our ngahere, grow our trees back. Ka mutu kua patua e te kāhui nei i tētahi warapi i tēnei rā, he o ia no ara noa atu ngā warapi kei te ngahere tonu e tūkinohia ana i te tai ao taketake nei. Mihiora Gage, mā Aukaha.